aho kw'igenekerezo rya ndwi gitugutu uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri hafashwe ingingo yo gusubira korosha ihanahanwa ry'ikibiriraho ry'amafaranga mvamakungu no kwemerera amazu adandarizwamwo amafaranga mvamakungu gusubira gukora. Inyuma y'ukwezi kumwe izo ngingo zibiri zifashwe, amafaranga mvamakungu ava hanze y'igihugu yiyongereye incuro 115 kw'ijana, 115%. Inyuma y'amezi abiri naho urwo rugero rwashitse ku ncuro 529 kw'ijana. Ku bijanye no gusubira kugurura amazu yo kuvunjisha amafaranga mvamakungu, Ibanki Repubulika y'u Burundi yarakiriye abantu bangana 356 bifuza kugurura ayo mazu. Amadosiye twashoboye kuronka n'amadosiye 3 kugeza kuri uno munota. Muri ayo amadosiye 2 akaba yarakozwe, amazu 2 akaba yaronse uruhusha rwo gusubira gukora ku mugaragaro. Ingero zitandukanye zahora zikoreshwa n'amabanki y'ubudandaji mu kudandaza amafaranga mvamakungu zifatiye aho ayo mafaranga yaturutse zari mu ngingo 2(RC) agakwego 20 ya Banki ya Repubulika y'u Burundi yo kuwa ndwi Ruhuhuma umwaka wa 2020 zirahagaritswe. Kuva ubu amabanki y'ubudandaji azohora akoresha urugero rutarenga ibice 2 kw'ijana, hongeweko amakomisiyo, urwo rugero ntiruzorenga ibice 5 kw'ijana.